Dani Nostroza, estudiante de la Pontificia Universidad Católica del Ecuador. El tema que presentaré en el siguiente video son los focos de auscultación cardíaca, los cuales se distinguen de 4 focos principales. Entre los primeros se encuentran los focos base, los cuales son el aórtico y el pulmonar. El foco aórtico se encuentra ubicado en el segundo espacio intercostal paraesternal derecho, el cual es aquí. Este foco nos permite auscultar a la válvula aórtica. El segundo foco base es el foco pulmonar, el cual se encuentra ubicado en el segundo espacio paraesternal izquierdo, el cual es aquí. Lo vamos a señalar. Este foco nos permite auscultar la válvula pulmonar. El siguiente foco es el foco tricúspide, el cual se encuentra ubicado en el cuarto espacio intercostal paraesternal izquierdo, el cual se encuentra aquí. Este foco nos permite auscultar a la válvula tricúspide. El cuarto foco, el foco mitral, se encuentra ubicado en el cuarto espacio intercostal izquierdo, pero se encuentra a ras de la línea medioclavicular. Para lograr reconocer la línea medioclavicular, vamos a trazar una línea por el medio de la clavícula y así ubicaremos el foco mitral. Este foco mitral nos permite auscultar a la válvula mitral. Estos son los 4 focos principales de auscultación cardíaca. Gracias por su atención.